Une histoire de couleurs. Un jour, toutes les couleurs du monde se mirent à se disputer entre elles, chacune prétendant être la meilleure, la plus importante, la plus belle, la plus utile, la favorite. Le vert affirma: Je suis le plus essentiel, c'est indéniable, je représente la vie et de l'espoir. J'ai été choisi pour l'herbe, les arbres, les feuilles, sans moi les animaux mourraient. Regardez la campagne et vous verrez ce que je suis, majoritaire. Le bleu prit la parole. Tu ne penses qu'à la terre, mais tu oublies le ciel et l'océan. C'est l'eau qui est la base de la vie, alors que le ciel nous donne l'espace, la paix et la sérénité. Sans moi, vous ne serez rien. Le jaune rit dans sa barbe. Vous êtes bien trop sérieux. Moi, j'apporte le rire, la gaieté et la chaleur dans le monde. À preuve, le soleil est jaune, tout comme la lune et les étoiles. Chaque fois que vous regardez un tournesol, il vous donne le goût, bonheur. Sans moi, il n'y aurait aucun plaisir sur cette terre. L'orange éleva sa voix dans le tumulte. Je suis la couleur de la santé et de la force, me vois peut-être moins souvent que vous, mais je suis utile aux besoins de la vie humaine. Je transporte les plus importantes vitamines. Pensez aux carottes, aux citrouilles, aux oranges, aux mangues et aux papayes. Je ne suis pas là tout le temps, mais quand je colore le ciel au lever et au coucher de soleil, ma beauté est telle que personne ne remarque plus aucun de vous. Le rouge, qui s'était retenu jusque-là, prit la parole haut et fort. C'est moi le chef de toutes les couleurs, car je suis le sang de la vie. Je suis la couleur du danger et de la bravoure. Je suis toujours prêt à me battre pour une cause. Sans moi, la terre serait aussi vide que la lune. Je suis la couleur de la passion et de l'amour, de la rose rouge, du poinsettia et du coquelicot. Le pourpre se leva et parla dignement. Je suis la couleur de la royauté et du pouvoir. Les rois, les chefs et les évêques m'ont toujours choisi parce que je suis le signe de l'autorité et de la sagesse. Les gens ne m'interrogent pas, ils écoutent et obéissent. Finalement, l'indigo prit la parole, beaucoup plus calmement que les autres, mais avec autant de détermination. Pensez à moi, je suis la couleur du silence, vous m'avez peut-être pas remarqué, mais sans moi vous serez insignifiante. Je représente la pensée, la réflexion, l'ombre du crépuscule et les profondeurs de l'eau. Vous avez besoin de moi pour l'équilibre, le contraste et la paix intérieure. Et ainsi les couleurs continuèrent à se vanter, chacune convaincue de sa propre supériorité. Leur dispute devint de plus en plus sérieuse. Mais soudain, un éclair apparut dans le ciel, le tonnerre gronda. La pluie commença à tomber fortement. Inquiètes, les couleurs se rapprochèrent les unes des autres pour se rassurer. Au milieu de la clameur, la pluie prit la parole. Idiotes! Vous n'arrêtez pas de vous chamailler. Chacune essaie de dominer les autres. Ne savez-vous pas que vous existez toutes pour une raison spéciale, unique et différente? Joignez vos mains et venez à moi. Les couleurs obéirent et unirent leurs mains. La pluie poursuivit. Dorénavant, quand il pleuvra, chacune de vous traversera le ciel pour former un grand arc de couleurs et démontrer que vous pouvez toutes vivre ensemble en harmonie. L'arc-en-ciel est un signe d'espoir pour demain. Chaque fois que la pluie lavait le monde, un arc-en-ciel apparaîtra dans le ciel pour nous rappeler de nous apprécier les uns des autres.